Havalandırma. Tamız. Tamız. Geldim. Simka, Toğla şuna bakın. Ne kadar güzel, öyle değil mi? Muhteşem. Süsten başka bir şey değil. Tamamen işe yaramaz. İşe yaramaz mı? Tokalarımla ne uyumlu olduğuna bakar mısın? Yararlı olan şeyler tamamen ihtiyacın olan şeylerdir. Mesela bendeki bu merdiven ipi. Olağanüstü. Peki bu şeyle nereye tırmanmayı düşünüyorsun? Ama bu elimdeki ayna hem yararlı hem de çok güzel. Ne olağanüstü. Tuğla, her şey olağanüstü deyip duruyorsun. Ama eminim ki ikiniz de bunun kadar olağanüstüsünü görmemişsinizdir. Neymiş o? Süper mekanik bir pençe. Sırtını kaşımak için mükemmel bir şey olmalı. Bakın bende ne var? Vektörün fotoğrafı. Ayrıca benim için imzalanmış. Bunun vektör olduğuna emin misin? Sende dünyanın en cesur fiksesinin fotoğrafı mı var? Evet, hem de çok güzel. O olduğuna emin misin? Bu imkansız. Dur da bakayım. Olmaz. Kirletirsin. Çok şapşalsın. Hayır. Evet. Kıskanç. Sensin o. Fotoğrafım. Olamaz. O da neydi öyle? Ceryan. Bu tamamen senin suçun. Hayır değil. Senin hatan, çünkü palavracısın. Kızlar, kavgayı bırakın. Hadi gidip onu bulalım. Bu korkunç. Dünyanın en ünlü fiksesinin imzalı fotoğrafını kaybet. Esas korkunç olan şey fotoğrafı insanların bulması olur. Tamam, nerede olabilir acaba? Nasıl bulacağımızı biliyorum. Kesinlikle bir balon şişirerek nereye doğru gittiğini öğrenebiliriz. Onu takip ederek fotoğrafı bulabiliriz. Sabunlu su olmadan nasıl baloncuk yapıldığını biliyor musunuz? Her çeşit sıvının üzerinde çok ama çok ince bir tabaka vardır. Kendi gözlerinizle görmek istiyorsanız bir bardağı en üstüne kadar suyla doldurun. Şimdi yapmanız gereken tek şey bir bozuk parayı alıp suya bırakmak. Sonra bir tane daha ve başka bir tane daha bozuk para. Gördüğünüz gibi su taşmıyor ama giderek büyüyen bir kambur oluşturuyor. Çünkü su yukarıda birbirine yapışmış haldedir. Neden mi? Bu gücün kaynağı yüzeye gelir midir? Su baloncukları da işte böyle oluşur. Ayrıca sabun baloncuklarının oluşmasına da yardımcı olur. Çünkü suya sabun kattığımızda suyun üzerindeki tabaka daha da kuvvetlenir. Ama baloncukların patlamasını engelleyecek kadar kuvvetli değil. Pekala, işte hazır. Artık şişirmemiz gerek. Beraber yapalım. Ve... Bunun işe yarayacağını hiç sanmıyorum. Bakın, uçuyor. Başardık. Hava deliği tabii ya. Neden bunu daha önce düşünemedim ki? Daha önce mutfağınızda ya da banyonuzda ızgarayla kapalı bir koridor gördünüz mü? Bunlara havalandırma deliği denir. Havalandırma deliğinin arkasında da kanal denen uzun bir boru vardır. Kötü kokuları ve küfleri evden dışarı çıkarmak için kullanılır. Eğer kötü ve eski havayı bir an önce evinizden atmak istiyorsanız pencereleri açıp dışarıdan temiz havanın içeridekiyle yer değiştirmesini sağlayabilirsiniz. Evinizin havasını her zaman temiz tutun. Hey, şuna bakın. Sıkışıp kalmış. Uçmadan onu yakala. Nasıl yakalayacağız? Çok kolay olacak. Bende ne olduğunu hatırlamıyor musun? Yaşasın. Teşekkür ederim Simka. Mekanik pençemiz olmadan asla yakalayamazdık. Ve muhteşem merdiveninle. O zaman al bakalım, hediyem olsun. Teşekkür ederim. Bu harika. Ben de bunu sana vermek istiyorum. Olamaz. Bu olağanüstü. Simka, burada mısın? O elindeki şey ne Simka?
Küçük bir ayna. Ne kadar güzel, öyle değil mi? Aa, siz kızlar yok musunuz? Hepiniz aynısınız.